Un carnaval de nuages. Ah, une danse parfumée. Soleil du silence. Ah, j'entends la forêt qui chante. Écoutez. Je peux même bouger de la tête. Ah, d'accord, tu nous emmènes sur la montagne bleue. Tarek, s'il vous plaît. Alors, cette fois-ci, on va inviter encore un enfant, puisqu'on quittait cet enfant roi pour rester dans l'enfance. On va inviter Kenzo, s'il vous plaît, c'est vos applaudissements. Les filles et les garçons, c'est différent ou c'est pareil? Quand on grandit, on change ou on reste pareil? Pourquoi la jalousie? C'est quoi l'infini? Apprendre c'est facile, la colère c'est utile. D'où viennent les idées? Peut-on atteindre la vérité? Que m'est-il permis d'espérer? Penser, qu'est-ce que c'est? Ça veut dire quoi se moquer? Qu'est-ce qu'un enfant? Se tromper? C'est bête ou c'est intéressant? Suis-je libre? Sommes-nous libres? Pourquoi voulons-nous être libres? Merci. Donc voilà, et aujourd'hui on a l'honneur de retrouver une personne qui était venue à cette scène. Et donc sur vos applaudissements, on va accueillir Yvon, s'il vous plaît. Merci pour vous. Régional. Je rencontrais un pote, il me dit « Tu perches où, mon ami ?»« Où je vis ?»« Dans le Perche, un coin mimi, à quelques dizaines de lieues de Paris. Là, tes yeux butent sur des collines, des champs d'or et des prés verts. Poésie de la nature, tu devines que c'est un paradis. Oui, petit père, le bon Dieu a bien pétri cette terre. Il l'a façonnée pour que rien ne soit à l'équerre, mais tout en harmonie avec l'astre solaire. Le vent, la pluie, même ne désespère. Des chemins boisés de trognes débonnaires, tels des gardes accompagnent tes itinéraires. Et tu marches dans cette campagne fière de son passé et de son présent solidaire. Lié par l'histoire, dans la pierre angulaire, le château Saint-Jean où flotte la bannière des comtes de Rotrou, qui par le fer, au fil de leur épée, sont devenus légendaires. Aujourd'hui, le Perche n'est pas secondaire. Il devient référence. Il sort de l'ornière. De l'indifférence, on le croyait jachère, mangé par sa voisine, la bosse à faire. Mais c'était méconnaître la force séculaire des percherons, des hommes de ce coin de terre. Relevant le défi de la modernité de belle manière, ils créèrent le parc naturel du Perche. Pas d'un coup de rapière, mais avec imagination et talent. Leur habileté coutumière a fait sortir les curieux des chaumières, étonnés de leur savoir-faire. Ils envient nos collines fleuries, nos bois et nos rivières. Les bobos parisiens flairent la bonne affaire, fondent la surenchère. Ils voudraient donner à l'Île-de-France une nouvelle frontière. Mais leur raisonnement, somme toute sommaire, puriféraire, laisse à penser que seul compte la monnaie. Mais au contraire, pour rester un lieu de vie plein d'humanité, le Perche en sa chair doit garder ses vertus, qui le montrent clair et exemplaire. Alors mon ami, si tu viens, mets ce poème de Rimbaud en bandoulière, et je saurai que tu ne viens pas avec une humeur guerrière. Par les soirs bleus d'été, j'irai dans les sentiers, picoté par les blés, fouler l'herbe menue. Rêveur, j'en sentirai la fraîcheur à mes pieds. Je laisserai le vent baigner ma tête nue. Je ne parlerai pas, je ne penserai à rien. Mais l'amour infini me montera dans l'âme. Et j'irai loin, bien loin, comme un bohémien, par la nature, heureux, comme avec une femme. Bravo Yvon. Yvon, vous pouvez retrouver des textes qu'il a publiés sur un site qui se nomme La Passion des Poèmes. Donc voilà, La Passion des Poèmes, même vous pouvez poster des textes, vous pouvez créer un compte, et voilà, vous rencontrez des poètes qui sont de l'Hexagone et même de la francophonie.
monde, musique. Un monde ailleurs. C'est ça, emmène-nous ailleurs. Un monde fleuve. Un monde nommé Chantal. S'il vous plaît, sous vos applaudissements. Dans leur pays, c'est la guerre, l'exode, la misère. Leur vie est devenue grise. Leur vie, c'est la crise. Ils fuient leur pays, loin des bombardements, s'enfuir, sauver leur vie. Il reste peu de temps. Partir pour essayer de s'en sortir. Partir loin de cette galère, loin de cette misère qui désespère. Comment tenir le coup? Se battre ou partir? Rester ou mourir? Et les enfants à protéger dans cette putain de société. Ces exilés dévastés sont effacés de nos sociétés sans pitié. Parfois, en rêve, ils croient à une trêve, que c'est fini, terminé, qu'ils n'ont plus à s'exiler. Je ne peux me taire sur cette terre. J'ai mal au cœur de tous ces malheurs. Je me sens prisonnière, ne pouvant rien faire. Mais je veux hurler, arrêtez de les massacrer. Pour eux demain, je veux un nouveau matin. Moi, je propose pour un nouveau matin de faire appel à l'homme au chapeau, nommé Luc. Il va se mettre en route sur le chemin de l'exil. Oui. S'il vous plaît, Luc. Faut pas exagérer non plus. Les mots font des bonds à la James. Ils courent, sautent, claquent et sèment dans la bouche d'Acétone Martine, le temps qu'apparaisse Martine, qui, tel un salmon entre les rimes, remonte le courant des mots et jusqu'aux cimes où les sources de la poésie jaillissent. Hommes et dieux vieillissent, ils naissent, vivent et disparaissent, et malgré tous leurs efforts ne laissent sur le sable qu'une trace éphémère, ainsi que l'a prédit Prévert. Seule la poésie, qu'elle soit grecque, latine ou renaissante, a le bon bec, comme Paris, pour ourler et rouler les mots qui s'assemblent en colliers perlés. Poète, prends ton luth et me donne un baiser, faisait dire à sa muse le romantique Alfred, sans se douter que 2 siècles passés, l'idiot de l'Arsenal dirait « Gaz ». Son prénom c'est Alfred. L'antique poésie se scandait, aujourd'hui les mots d'ordre se scandent. Tous ensemble, hey, Verlaine, Baudelaire et Hugo se débandent. Mais voilà que de nouveaux Gavroche reprennent le flambeau et font claquer les mots. Allons, ne ratons pas le coche. Le slam a trouvé en un ruisseau Calliope, dans sa robe souillée, qu'un rustre a traité de salope, afin de la violer et de l'abandonner dans une tournante de poète raté. Le slam l'a relevé, pauvre muse éplorée, a lavé et séché ses joues baignées de larmes, l'a calmé, fait renaître en son âme rythme et inspiration qu'il avait déserté. Elle vit, elle pleure, elle rit, car voyez-vous, poésie et bonne fille, elle accueille tout, malheur, amour, émotion, rire et drame. Ce sont justement là tous les sujets du slam. Aussi ne boudez pas votre plaisir, et dès ce soir, fêtez la muse renaissante, participez, slamez, osez, ne restez pas de cire. La muse aimerait qu'on l'enchante. Les mots feront à la James des bondes, ils sauteront, claqueront et s'aimeront dans la bouche d'Acétone Martine, avant que nous vienne Martine, qui, comme le salmon entre les rimes, fendra le courant des mots et jusqu'aux cimes, où le rythme et l'émotion jaillissent, faisant bruire et claquer les sons comme jadis.
sur les murs. Lettres arrachées, signatures sans rature. Les brûlures traînent sur les murs. Les couleurs respirent la haine de l'oubli. Clandestin, l'art urbain harangue et trace l'espace déserté. Urgence. Urgence d'un enfantement sur les murs, sur les murs, sur les murs délaissés. Le marqueur s'abîme d'arabesques, s'acharne d'entrelacs, capte le souffle grenat, agresse l'acier dénudé. Les lettres figées glissent, graffent en balafre. Les griffes graphiques posent un baiser brûlant sur le ciment, féconde le blanc titubant. Sous la lumière des réverbères, les lettres propagent l'outre-mer, libèrent les bleus austères, s'envolent en haut des ponts et des cités, maîtres du trait et de l'illicite, le sang gicle en couleur primaire, s'inscrit, se fige en creux dans les cicatrices d'une ville prisonnière. Prisonnière comme un tissu plissé, les couleurs en décernent, crimes d'art sur les murs, lettres arrachées, signatures sans rature, les brûlures traînent sur les murs. Pictogrammes en cris de rage sur les murs, sur les feuilles de briques vieillies, des chasseurs insolites gavent les traits convexes, concaves de luxure de peinture. Sur les murs, derrière les palissades, les chorégraphes de l'obscur flirtent avec le crime des couleurs. Sur les murs, les magiciens sans doublure enfantent des lettres en démesure, sinueuses couleuvres de couleurs, en quête d'empreintes et de silence. Cérémonies obscures, sur le visage des usines naufragées en écrins de cendres, l'art urbain idéalise les ruines en parchemin, béantes plaies rouges carmin. Sur les murs, les calligraphes arrachent à la mémoire d'un labeur une grammaire des villes en grappes de lettres, tracent les souterrains d'exploits en marge des lois, la main insoumise esquisse une grandiose balafre jaune aux lèvres noires, caressant la nuit comme un tissu plissé. Les couleurs en décernent, crimes d'art sur les murs, lettres arrachées, signatures sans rature, les brûlures traînent sur les murs. Les couleurs respirent la haine de l'oubli. Sur les murs, les couleurs émettent des voix silencieuses. Crimes d'art sur les murs. Crimes d'art sur les murs. Avec mystère. Avec silence. Avec étoile. Avec une âme. C'est une soirée slam.